Okay. ס'האלט מען דף קס"ב עמוד ב', אינגאנצן אונטן, איבעיא להו. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, דערמאן די טעלעפאן sponsor, רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולמדיה, דערמאן מיין מחותן זון הבחור משה בן להבדיל לחיים לחיים רבי אהרן שמואל. און די גבאי פאר די מאנען. So, די גמרא גייט דא דן זיין וויפיל space ביי א שטר און צווישן די signatures איז נאך אלץ okay בדיעבד און וויפיל איז שוין א פראבלעם. לאמיר אין א nutshell זאגן וואס איז די פראבלעם. טאמער איז okay צו האבן space קען איינער קומען אריינשרייבן דארט וואס ער וויל און האט א חתימה מיט עדים אונטער דעם און ס'איז א כשר'ע שטר, ס'איז כשר'ע חתימות. So אונז האבן געלערנט נעכטן צוויי שורות, טאמער ס'דא פלאץ פאר צוויי שורות איז עס זיכער א פסול. טאמער ס'דא פלאץ צווישן די כתב, די טעקסט אויף די גט, אויף די שטר, צו די חתימה, צוויי שורות איז זיכער פסול, איין שורה איז זיכער נישט פסול, און ס'האבן אויך געלערנט אז א שורה און א האלב איז אויך נישט פסול, פעלט אויס גאנצע צוויי שורות. So איבעיא להו האבן א ישיבה געפרעגט א שאלה. שני שיטין, די צוויי שורות צווישן די עדים און די כתב, שאמרו, וואס חזל האבן געזאגט אז טאמער איז דא צוויי שורות איז עס פסול, קס"ג עמוד א', מיינט דאס הן ואוירן, דאס הייסט, צוויי שורות מיט א space on top פון דעם, און ווייניגער ווי טאמער ס'האט נישט די space, ס'האט נאר פלאץ exactly פאר די צוויי שורות, גייט די שטר נישט זיין פסול, או דילמא אדער קען זיין, הן ולא אוירן, אפילו צוויי שורות אן קיין space on top איז אויך א פראבלעם גייט עס אויך זיין פסול. אמר ר' נחמן בר יצחק, מסתברא, די סברה גיבט צו, דהן ואוירן, אז ס'מיינט צו זאגן צוויי שורות plus די space אינצווישן. ווייל דאי סלקא דעתך הן ולא אוירן, אויב דו גייסט זאגן ס'פעלט נאר אויס צוויי שורות אן די space אינצווישן, דאמאלס למאי חזיא, וואס קען איך טון? אויב דו גייסט שרייבן צוויי שורות, exactly צוויי שורות גייט עס זיין זייער obvious, ווייל אויב דו לאזט space צווישן די שורות, איז מיינט עס אז האסט געשריבן קליינע אותיות, פיצי אותיות, קלענער ווי די רעסט פון די שטר. אויב די גאנצע זאך איז געשריבן געווארן מיט א רעגולער כתב גייסטו נישט קענען אריינשרייבן, איבערלאזן דארטן א space צווישן די שורות, און ממילא גייט יעדער איינער קענען זען אז ס'איז א פאלשע שטר. אלא נאר וואס דען, שמע מינה האסטו א ראיה אז הן ואוירן, ס'מיינט סיי די שורות און סיי די space, שמע מינה האסטו טאקע א גוטע ראיה. Now, זאגט די גמרא, רב שבתא אומר משמיה דחזקיה, רב שבתא זאגט אין נאמען פון חזקיה, אז שני שיטין שאמרו ווען חזל זאגן אז צוויי שורות פסל'ט, מיינט עס בכתב ידי עדים ולא בכתב ידי סופר. די עדים אליינס ווען זיי חתמ'נען היות זיי זענען נישט געלערנטע סופרים, שרייבן זיי סאך גרעסער ווי א סופר, א סופר ווייסט וויאזוי צו שרייבן, תפילין שרייבט מען געווענליך קלענער ווי א ספר תורה, ס'דא די קליינע ספר תורות, א סופר האלט אין איין שרייבן, לערנט ער זיך אויס צו שרייבן גאנץ קליין, ממילא ווען מ'זאגט צוויי שורות מיט די space, מיינט עס א בעל-בתישע כתב, דאס הייסט פון די בעל הבית, די דעת בעל הבית, די layman, נישט דער סופר. דער סופר וואס שרייבט אלעמאל, ער קען אריינקוועטשן אין א קליינע space צוויי שורות. פארוואס? ווייל א אומן איז מער געלערנט, ער practice ט אויף דעם סאך מער ווי א בעל הבית. א בעל הבית איז דאס וואס דאס איז נישט זיין profession, איז נישט מסתבר, ס'וועט אויסזען זייער נישט מסודר געשריבן, ס'וועט זיין גרויס, זאגט חזקיה א גרויסע קולא, אפילו אויב ס'איז א פלאץ פון צוויי שורות, אבער ס'איז נישט גענוג פאר צוויי שורות פון א בעל הבית, גייט עס נאך אלץ נישט זיין פסול. איי די סופר גייט עס שרייבן? די סופר גייט קיינמאל נישט מסכים זיין צו שרייבן פאלש, ער ווייסט טאמער מ'גייט מתקן א פאלש, ער שרייבט א פאלשע שטר, גייט ער פארלירן זיין פרנסה, גייט ער נישט האבן זיינע מנות, קיין שום רב גייט אים נישט געבן קיין הכשר, ממילא וועט עס זיין פסול. כ'הער נישט. ווייל טאמער די גאנצע זאך איז געשריבן געווארן קליין און דארט איז געשריבן געווארן גרויס. יא, א סופר מער ווי א בעל הבית. א בעל הבית קען נישט שרייבן קליין קיין סופרות. So די פאקט, so געט דאך א קולא אז טאמער ס'איז די צוויי שורות וואס מ'זאגט אז ס'איז א פראבלעם איז נאר טאמער ס'איז די size פון א בעל בתישע שריפט. טאמער ס'איז די size פון א סופרישע שריפט איז. אז סימן ס'גוט, correct. Now, בדרך אגב, פאר א סופר, טאמער איז ער, פראקטיש גערעדט, אין די וועלט אריין וואלט געווען סאך געשמאקער פאר א סופר אויב ער איז א lefty. ווייל לאמיר טראכטן, די אידישע סופר וואס שרייבט פון רעכטס צו לינקס, אויב איז ער א גערעכטער, האלט ער אין איין לייגן זיין האנט ווען ער שרייבט די נעקסטע אות אויף די פרישע ink. ס'ווערט זייער easy smudged און אויפגעמעסט ווייל ער לייגט זיין האנט אויף דעם. So פראקטיש וואלט גערעדט וואלט א סופר געווען א געוואלדיגע מעלה צו זיין א געלינקטער. Either way, די האנט גייט כסדר גיין אויף די כתב. Okay, ס'איז נאך אלץ, די האנט גייט כסדר אויף די, אויף די, לאמיר זאגן אזוי, די לינקע זייט איז סאך safer. ווי גוט ס'זאל נאר זיין אויף דיין אופן פון א רעכטע האנט. זיין לינקע. ענגליש איז די זעלבע וועג, אבער fine, אבער דאס איז די reason פארוואס רוב לשונות שרייבן פון לינקס אויף רעכטס איז ווייל די רוב בני אדם זענען righties, קומט אויס זיי האלטן איין אוועקגיין פון די כתב, so it's safer. געוואלדיג, so טאמער ביסטו א סופר you might be fine. להלכה עט עס זיין מ'וועט שוין זעהן, so ס'איז מער פראקטיש פאר א סופר צו שרייבן מיט די רעכטע האנט, אבער פאר דעם טאקע די גוי'אישע וועלט שרייבט מען אלעס פון לינקס צו רעכטס. וואס? שלחן ערוך שטייט קלאר אז א lefty זאל שרייבן מיט די לינקע האנט, א lefty א סופר זאל שרייבן מיט די לינקע האנט, אבער די מקובלים, די כף החיים, די בן איש חי, שרייבן על פי קבלה זאל מען נישט קויפן קיין תפילין, תפילין only, די פראבלעם איז תפילין ביי א סופר וואס איז א lefty. זאל ער בעסער נישט שרייבן, אזוי אין שלחן ערוך שרייבט זאל ער שרייבן מיט זיין לינקע האנט, על פי קבלה שרייבט מען אז מ'זאל נישט נוצן פון א סופר פון א לינקע האנט, now מעיקרא דדינא איז עס זיכער כשר, די מנחת יצחק שרייבט אפילו ס'לכתחילה, ס'הייסט מהודר, אלעס פיין און וואויל, אבער עם כל זאת טאמער איז א סופר א lefty, דארף מען מודיע זיין אז ער איז א lefty, אז דער וואס איז מקפיד און וויל זיך פירן על פי קבלה זאל וויסן נישט צו קויפן ביי דער סופר. אבער דאס איז דווקא ביי תפילין, ביי מזוזות און ספר תורות איז נישט קיין שום issue, it's strictly א issue ביי תפילין and only ביי תפילין. Lefties have rights too. Lefties have rights too, correct, very good. 100%, ס'גאר דא suffer עפעס אן מענטשן וואס even though זיי האבן זיך געצווינגען צו, זיי זענען lefties געבוירן, ווייסט די brain איז אויף די אנדערע זייט, right? א righty איז די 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 brain, איך מיין עס נישט, ס'איז א מציאות, מ'זעט עס ביי strokes, די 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 righty, דער וואס שרייבט מיט די רעכטע האנט איז זיין brain וואס זאגט ווי אזוי צו שרייבן און צו רעדן איז אויף די לינקע זייט, און פארקערט איז א lefty איז אויף די רעכטע זייט. so ס'דא מענטשן וואס פון קינדווייז אן פון פיצי צווינגט מען זיי צו שרייבן מיט די רעכטע האנט. איז דא א שאלה לגבי תפילין, מיט וועלכע האנט צו לייגן תפילין, ווייל דארפסט לייגן אויף די יד כהה. so די שאלה איז אויב עס איז יד כהה פון כל אדם אדער דווקא פון דעם מענטש. so איך קען א רב פון בארא פארק, א חשוב'ער רב פון בארא פארק וואס איז אזא סארט lefty. so נאכדעם, קודם לייגט ער אויף די לינקע האנט, אזוי ווי יעדער איינער. נאכן דאווענען רוקט ער די תפילין אינגאנצן אויף די זייט וואס מיט דעם ביסטו נישט יוצא די של ראש, ער נעמט אראפ די של יד און לייגט עס אויפן צווייטע האנט, און ליינט איבער, איך ווייס נישט די ד' פרשות צו ב' פרשות, אבער קודם קרישמע ליינט ער איבער. יא, פיין, ס'איז מענטשן זייער מחמיר. Okay. Good for him. It's one method of exercise. Okay. לייגסט אראפ? דאס איז איינע פון די מעלות פון האבן א lefty that וואס האט זיך געצווינגען צו זיין righty, וואס? לאו דווקא געצווינגען. ערגעץ אינמיטן, יא. Okay, so רב שבתי אמר משמיה דחזקיה שני שיטין שאמרו איז בכתב ידי עדים ולא בכתב יד סופר. מאי טעמא, what's the reason? דכל המזייף לאו לגבי ספרא אזל ומזייף, א מענטש וואס שרייבט פאלש גייט נישט גיין צו די סופר זאל חתמ'נען פאלש פאר אים, ווייל ער האט מורא קען זיין די סופר גייט נישט מסכים זיין, און ער גייט עס טון באהאלטענהייט שטילערהייט פון קיינער זעט נישט, און היות א סתם א מענטש ווייסט נישט צו שרייבן מיט א קליינע כתב אזוי ווי א סופר ממילא גייט מען משער זיין די צוויי שורות בכתב יד העדים נישט בכתב יד הסופר. Now וכמה, וויפיל spaces איז די רעדט מען וועגן? אמר רבי יצחק בן אלעזר כגון לכו לכו זה על גב זה, שתי שורות, וואס הייסט צוויי שורות וואס each פון זיי שטייט א למד און א ענדע כף, דאס הייסט די למד איז די העכסטע אות, די ענדע כף איז די לענגסטע אות וואס גייט אראפ, so טאמער each שורה האט א לכו און א לכו, א למד אויף ארויף און א כף אויף אונטן, גייט די פיס פון די כף אריינגיין touch ן די למד פון די אונטערשטע שורה, אזויפיל space דארף מען האבן אז ס'זאל נישט קראכן איינס אין צווייטן. זאגט די גמרא, אלמא קסבר, זעסט אז רבי יצחק בן אלעזר האלט די space דארף זיין שני שיטין, צוויי שורות, וארבעה אוירין און פיר מאל space, דאס הייסט, ס'איז דא איין space צווישן די ערשטע שורה פון די שטר, צווישן די ערשטע שורה אין די שטר, די טעקסט פון די שטר, צו די ערשטע שורה פון די חתימה, אז די אויבערשטע למד זאל נישט touch ן די כתב. נאכדעם גייט זיין צוויי עקסטרע spaces צווישן יעדע שורה אז די אונטערשטע, די אויבערשטע כ', די ענדע כ' וואס קומט אראפ, זאל נישט touch ן די למד פון די אונטערשטע שורה, און נאכדעם גייט זיין נאך א space צווישן די צווייטע שורה צו די חתימות אז די ענדע כ' פון די צווייטע שורה זאל נישט touch ן די חתימות פון די עדים וואס האבן געחתמעט פון אונטן. רב חייא בר אמי, משמיה דעולא אמר כגון למד מלמעלה וכ' מלמטה, עס דארף זיין צוויי שורות וואס ס'דא א למד אויף די אויבערשטע שורה, א כ' ענדע כ' אויף די אונטערשטע שורה, and that's enough. So לכאורה האט ער דא אראפגענומען איין space, אלמא קסבר זעסט אז רב חייא בר אמי האט געהאלטן די שיעור פון די space איז שני שליטן, אבער נישט פיר אווירן, פיר spaces פון לופט, איז שלושה אווירן, איין אוויר פון אויבן העכער די אויבערשטע שורה, אז די למד זאל נישט touch ן די כתב פון די טעקסט פון די שטר, א צווייטע אוויר צווישן ביידע שורות, די דריטע אוויר צווישן די צווייטע שורה צו די חתימות, אז די ענדע כ' זאל נישט touch ן די actual חתימות. so רב חייא האלט אז צווישן די שורות איז גענוג איין space, ווייל דער וואס איז מזייף קען מכוון זיין און דערווייטערן די שפיץ פון די למד פון די bottom כנגד די פיס פון די כ' פון די אויבערשטע שורה. ווייל בענין די למד און די כ' אונז האבן געלערנט אז ס'דא א די issue דא, די פראבלעם איז זייער נוגע פאר סופרים פון ספרי תורות. אסאך מאל קען זיין אז די למד אדער די ענדע כ', די בעיקר די למד גייט אריינגיין צו די שורה וואס איז on top, אדער די ענדע כ' אריין די שורה פון אונטן, און אסאך מאל קען די למד אריינגיין אין די space אונטער א ד', גייט אויסקומען ס'גייט אויסזעהן אזוי ווי א היי. דו האסט א real פראבלעם ס'וועט אויס זיין פסול. און ממילא דארף מען זיין careful ס'זאל נישט זיין, און פארדעם איז אסאך מאל זעהן מיר אותיות וואס מ'האט אויסגעצויגן, it looks like a filling, מ'האט געמאכט, ס'דא אותיות וואס מ'קען, וואס מ'דארף וויסן וועלכע אותיות, פארדעם איז א חלק פון הלכות סופרות, צו וויסן וועלכע אותיות, וואס? א למד איז אויסגעצויגן, א מ' קען מאכן, איך מיין א היי מאכט מען, ס'איז פארשידענע אותיות וואס מ'ציט אויס, אבער מ'דארף וויסן וועלכע יא און וועלכע נישט. נאר עטליכע יאר צוריק איך מיין ממש א די שערוריה איז געווען א יאר צוריק ווען עס האט געפלאצט, אבער עס איז געווען איינער האט מתקן געווען א תיקון סופרים, דאס הייסט אזוי ווי אונז האבן א תיקון קוראים איז דא א תיקון סופרים, וואס די סופרים האלטן דאס אין front פון זיי ווען זיי שרייבן א ספר תורה, so ער האט קעגן אים אויסגערעכנט אז די אלע פראבלעמען פון אותיות פון למד זאל נישט אריינגיין אין א ד' זאל נישט זיין קיין פראבלעם, ער האט משקיע געווען כוחות און צייט, געלט, יארן יארן לאנג פון ארבעט אז they shouldn't crash. די פראבלעם איז די קאמפיוטער, דאס האט ער פארגעסן צו set ן די קאמפיוטער, די די פתיחות און סתימות פון פרשות were totally נישט coordinated, און דאס איז א ס'איז על פי מסורה, און דאס פסל'ט אפילו בדיעבד. די פראבלעם איז מ'האט געשריבן כ'ווייס נישט צו הונדרעטער צו טויזענטער, אבער צענדליגער זיכער, ספר תורות according צו די צו די צו די תיקון תיקון סופרים, און מ'האט געדארפט נאכגיין, און כ'האב געשריבן א ספר תורה און I was like, כ'האב געציטערט אין די הויזן, ווייסט וואס קריג איך? אבער געפינט אויס, ס'איז שיין, ס'איז גארנישט דא וואס צו טון, ברוך השם מ'האט געדארפט מאכן certification, ס'איז נאכאמאל inspected אז ס'איז נישט געשריבן געווארן אויף די תיקון סופרים און ממילא it's okay. זאגט די גמרא ווייטער א דריטע שיטה, רבי אבהו אומר כגון ברוך בן לוי בשיטה אחת, די שיעור איז ס'זאל קענען שטיין ברוך בן לוי די כ', דו האסט דארטן א ענדע כ' און דו האסט א למד, ס'זאל זיין אויף איין שורה, ווייל קסבר רבי אבהו האט געהאלטן די amount פון space איז שיטה אחת איין שורה, איז שני אווירן א space on top פון דעם אז די למד פון לוי זאל נישט touch ן די כתב פון די אויבערשטע שורה, און א אוויר פון אונטער דעם אז די כ' פון די ברוך זאל נישט touch ן אין די חתימות. רבי אבהו איז מודה אז די שיעור איז. די ווארט הן ואווירן, אזוי ווי די גמרא האט געזאגט, אבער לשיטתו פעלט נישט אויס צו זיין צווישן די שורות, נאר א tiny space, עפעס א space, די ברייט פון די שורה, איינס מיטן מיט צוויי אווירנס, ס'זאל זיין, דאס איז equal similar צו צוויי שורות מיט אביסעלע space, אזוי לערנט תוספות. נאר צוויי שורות אן קיין אוויר אינצווישן, האט שוין די גמרא געזאגט אז ס'איז כשר, ווייל ס'איז נישט מעגליך דארטן צו שרייבן צוויי שורות, if there's no space איז נישט מעגליך אריינצו push ן דארטן צוויי שורות. רבי אבהו האלט אז איין שורה פון כתב און א אוויר מלמעלה און א אוויר מלמטה איז מער אזוי ווי בית שורות פון אן קיין מיט אן קיין space אינצווישן, און ממילא האלט ער אויב איז דא א אוויר צווישן די כתב און די חתימות גענוג פאר איין שורה און א אוויר מלמעלה און א אוויר מלמטה גייט די שטר זיין פסול ווייל איך קען אריינקוועטשן דארט בדוחק צוויי שורות אין א טראפעלע space און ממילא קען מען עס פעלטשן האט ער געזאגט אויב אזוי I don't wanna deal with such א שטר גייט עס זיין פסול. אמר רב, האט רב געזאגט לא שנו אז די space פון צוויי שורות פסל'ט די שטר, אלא בין עדים לכתב, נאר טאמער די space איז צווישן די חתימות העדים און די actual טעקסט פון די שטר. אבל בין עדים לאשרתא, אשרתא מיינט די certification פון בית דין, בית דין זאגט איך האב געטשעקט די חתימות און ס'האט מיר confirmed אז ס'איז גוטע חתימות, so צווישן די עדים וואס האבן געחתמעט און די אשרתא די certification פון בית דין, אפילו טובא נמי קשי אפילו אז ס'זאל זיין א גרויסע space איז אויך okay גייט מען נאך אלץ certify ען די שטר it's not a problem whatever איז אבער טאמער ס'דא א space איז עס okay. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט מאי שנא פארוואס זאל זיין א חילוק צווישן די spaces בין עדים לכתב זאגסטו טאמער ס'איז א גרויסע space זאגסטו די שטר איז פסול פארוואס ווייל דו האסט מורא דילמא מזייף כ'האב מורא ער גייט פעלטשן וכתב מאי דבעי וועט אריינשרייבן אז יענער האט געבארגט פון מיך א מיליאן דאלער, וחתימת העדים און דו האסט די חתימה פון די עדים און סגייט אויסקומען מ'האט certified א פאלשע שטר. פרעגט די גמרא, די זעלבע פראבלעם גייסטו אויך האבן בין עדים לאשרתא, צווישן די חתימה פון די עדים און די space אונטער דעם פאר די פון די certification פון בית דין, נמי מזייף קען מען אויך פעלטשן, וכתב מאי דבעי, אין יענע space גייט ער שרייבן וואס ער וויל, והחתימה סהדי, די עדים האבן שוין געחתמ'ט אויף די שטר און מען האט עס שוין certified, פארוואס האט רב געזאגט אז ס'איז נישט קיין פראבלעם, לכאורה וואלט די שטר אויך געדארפט זיין פסול לויט רב. Now even though די זיוף, די פאלשע זאכן איז געשריבן געווארן נאך די חתימה, אבער פון די פאקט אז די אשרתא, די בית דין האט געחתמ'ט אונטער דעם, דאס איז certified, איז משמע אז בית דין האט געזאגט יא, די שטר איז okay, קענסטו ווייטער איינמאנען שלא כדין, וואס האסטו אויפגעטון? זאגט די גמרא, די extra space צווישן די אשרתא און די חתימה פון די עדים, דמיטייט ליה, פילט מען עס אן מיט ink, און ממילא קענסטו דארטן גארנישט אריינשרייבן. טאמער האסטו עס נישט אנגעפילט, וועט עס זיין פסול. Similar צו וואס מען טוט היינטיגע צייטן מיט א טשעק, יא, מען שרייבט אריין די numbers, $70, און נאכדעם שרייבט מען 70, right? מען שרייבט אריין די אותיות און מען מאכט א line across. אין ארץ ישראל שרייבט מען 70 ש"ך, יא, בלבד, אסאך שרייבן בלבד, יא, דאס מיינט מען קען גארנישט שרייבן, נאך די ווארט קען מען שוין גארנישט שרייבן. די זעלבע זאך דא, פילט מען אן די גאנצע זאך מיט ink, און ממילא קען מען עס מער נישט פעלשן. פרעגט די גמרא, אי הכי, אויב דו האסט א idea, אויב דו האסט א עצה אז מען קען avoid ן פעלטשעריי מיט דעם וואס מען גייט עס אנפילן מיט ink, בין עדים לשטר נמי מיטייט ליה, זאלסטו אנפילן די space צווישן די עדים און די שטר, און אזוי וועט מען גארנישט קענען צושרייבן. פארוואס איז רב מחלק די space צווישן עדים און א שטר איז א פראבלעם, די space צווישן די עדים און אשרתא איז נישט קיין פראבלעם? זאגט די גמרא, די space צווישן די עדים און די שטר קען מען נישט אנפילן מיט ink, ווייל אמרי מענטשן גייען זאגן, סהדי אטייטא הוא דחתימא, זיי האבן סך הכל געחתמעט אז די אנפילעניש איז געשריבן געווארן כשר'הייט אבער נישט אויף די עיקר הדין און ממילא גייט מען פסל'ן די שטר שלא כדין. די עדים זאגן עדות יא, די שורות זענען געווען ליידיג, ווייל מ'זאל נישט חושש זיין מ'האט עפעס דא אויסגעמעקט, דאס הייסט זיי זענען מעיד אויף די ink אז מ'האט גארנישט באהאלטן און צוגעדעקט אונטער דעם ווי מ'האט אנגעפילט, similar ווען מ'שרייבט א קאנטראקט און ס'איז דא, מ'האט עפעס אויסגעמעקט, מ'האט עפעס געפיקסט, מאכט מען א נישט און מ'איז certified אז די זאך איז געשריבן געווארן ריכטיג, אבער נישט אז מ'שרייבט אונטער אויף די עיקר שטר. זאגט די גמרא, ווען דו פילסט עס אן מיט ink בין עדים לאשרתא נמי אמרי גייט מען אויך זאגן בי דינא אטייטא הוא דחתימא, די בית דין האט certified נאר די space, די filling, נישט אויף די עיקר פון די שטר, און אויב אזוי גייען זיי פסל'ן די certification, פארוואס זאגט רב אז ס'איז okay אזוי צו טון? זאגט די גמרא בי דינא אטייטא לא חתימא, בית דין certify ען נישט קיין אנפילן נישט פון ink, ממילא גייט מען נישט זיך טועה זיין און פסל'ען די קיום. פארוואס? ווייל די דיינים זענען תלמידי חכמים, זיי שרייבן נישט אונטער אויף קיין טיוטה. נאר לגבי די עדות, עדות ווייסט מען אפילו עם הארצים זענען אויכעט כשר, ממילא האט מען מורא זיי גייען זיך טועה זיין, זיי גייען חתמ'נען אויף די טיוטה, נישט אויף די actual זאך וואס שטייט דארט אין די שטר. קומט אויס רב זאגט, טאמער איז דא א space צווישן די כתב צו די חתימה פון די שטר, צו די עדים איז עס פסול, פסול ווייל מען האט מורא אז מען האט געפעלשט. און מען קען עס נישט אנפילן מיט ink ווייל דעמאלטס גייט די גאנצע שטר זיין פסול, מען גייט זאגן אז די עדים זאגן עדות נאר אויף די filling פון די ink, מה שאין כן ווען די ריווח צווישן די חתימת העדים צו די אשרתא, אזוי ווי ס'איז קען מען עס נישט לאזן ווייל מען קען דארטן אריינשרייבן וואס מען וויל, וואס קען איך יא טון? איך וועל עס אנפילן מיט ink און ממילא עט עס מען וויסן אז ס'איז גארנישט דארטן באהאלטן. פרעגט די גמרא, וליחוש דילמא גייז ליה לעילא, זאל מען מורא האבן טאמער ס'דא א space צווישן די עדים און די אשרתא, זאל מען מורא האבן קען זיין מ'גייט אינגאנצן אראפשניידן די top פון די שטר, די גאנצע טעקסט פון די שטר, די 12 שורות גייט מען אפהאקן, אי מחיק ליה לטייטא וכתב מאי דבעי, ספרות, ink פון א סופר קען מען אראפפילן פון פארמעט, אסאך מאל ביי ספר תורה חס ושלום אז ס'דא א טעות קען מען נעמען א razor, דער סופר קען אראפקראצן און עס טוויטן ס'זאל זיין גוט, אויב אזוי קען מען אראפ, מ'פילסט אן די גאנצע זאך מיט ink, קען מען אראפנעמען די גאנצע די גאנצע ink וואס האסט אראפ ארויפגעשריבן, און מאך דעם סדר, האסט signatures פון עדים אונטער דעם, איי מען גייט טשעקן די עדים, יא די עדים האבן טאקע געחתמעט און ס'גייט זיין certified, ואמר רב, און רב האט געזאגט, שטר הבא הוא ועדיו על המחק, כשר, טאמער די עדים און די actual שריפט איז אויף א זאך וואס מען האט אויסגעמעקט איז נישט קיין פראבלעם, פארוואס? היות די חתימות פון די עדים זענען certified און מען קען זעהן אז די פסק די פלאץ ווי מען האט געשריבן האט מען נאר אויסגעמעקט איין מאל, האט מען נישט קיין מורא, ווייל טאמער וואלט די כתב געווען אויף א אויסגעמעקטע paper, די חתימה וואלט געווען אויף א פרישע paper, וואלט קיינער עס נישט מחשיב געווען, ס'איז obvious אז ס'איז דא א פעלטשעריי, אבער היות סיי די כתב און סיי די חתימות זענען אלעס אויף א אויסגעמעקטע פארמעט, גייט מען זאגן ער איז פשוט א גאליציאנער איד, עס איז געווען א שאד ארויסצואווארפן די paper, ממילא האט ער עס גענוצט נאכאמאל, ער האט recycled א אלטע שטר, און היות אונז האבן אויך א certification פון בית דין אז ס'איז גוט, גייט מען נישט חושש זיין אז ס'דא עפעס פאלשע חתימות פון עדים. זאגט די גמרא קס"ג עמוד ב'. הניחא לרב כהנא דמתני ליה משמיה דשמואל, גאנץ רעכט לויט רב כהנא, וואס ער לערנט אז די שטר וואס איז געשריבן געווארן אויף די מחק אויף א אויסגעמעקטע פלאץ אז ס'איז כשר, גייט אזוי ווי שמואל, שפיר האסטו נישט קיין פראבלעם, ווייל כ'גיי זאגן, שמואל האלט טאקע אז ס'איז כשר, אבער רב גייט האלטן, דו שרייבסט א שטר אויף א מחק אויף א אויסגעמעקטע שטר, איז עס פסול, אויב אזוי דארפסטו נישט מורא האבן, מ'גייט דארט אפשניידן די top און שרייבן אויף דעם אנשטאטס דארט ווי מ'האט אנגעפילט א נייע שטר, פארוואס? ווייל א שטר וואס איז געשריבן געווארן אויף אזא סארט פארמעט גייט זיין פסול. אלא לרב טביומי, נאר לויט רב טביומי דמתני ליה משמיה דרב וואס ער לערנט די הלכה לויט רב, מאי איכא למימר, לכאורה אונז האבן דא א real פראבלעם, פארוואס האט רב מכשיר געווען א שטר וואס האט טיוטא, דאס הייסט די filling צווישן די עדים און די אשרתא, היות א שטר וואס איז געשריבן געווארן אויף די מחק איז כשר, ווייל דארף מען מורא האבן אז קען זיין ער האט אפגעשניטן די top פון די שטר, ער גייט עס אריינשרייבן דארטן ביי די טיוטא א נייע שטר און ער גייט איינמאנען שלא כדין. זאגט די גמרא איך האב נישט מורא ער וועט אזוי טון ווייל קסבר ער האלט כל כי האי גוונא, רב האט געהאלטן אז יעדע מאל ס'דא אזא פאל, ס'קומט אן א שטר וואס איז געשריבן געווארן אויף א אויסגעמעקטע שטיקל פארמעט אפילו ס'האט א אשרתא, אין מקיימין אותה מן האשרתא שבו, גייט מען נישט נעמען די שטר און זאגן יא, ס'איז א אמת'ע שטר based אויף די certification פון בית דין, אלא מן העדים שבו נאר דורך די עדים, ווייל איך האב מורא, קען זיין טאקע ער האט אויסגעמעקט די שטר און ער האט געפעלטשט די כתב און די חתימות, און ער פארלאזט זיך אינגאנצן אויף די אשרתא, זאגט בית דין ניין, אונז גיימיר נישט accept ן די אשרתא נאר מ'גייט עס מקיים זיין נאר דורך די עדים, מ'גייט נאכגיין די עדים, און ממילא אויב האט ער איבערגעלאזט א space צווישן די עדים צו די אשרתא און ער האט עס אנגעפילט איז די שטר כשר ווייל כ'האב נישט מורא ער האט עפעס אויסגעמעקט און ער גייט פעלטשן דארטן די שטר מיט די חתימות. קומט אויס ווי מ'האלט יעצט, א רעגולער שטר וואס האט עדים, ס'איז געשריבן געווארן אויף א רעגולער שטיקעלע paper, עדים האבן גע'חתמ'עט, אונטער די חתימה פון די עדים איז דא א אשרתא דדייני, א certification פון בית דין אז ס'איז גוט, obviously גייט מען נישט מערער זיין אויף די שטר, דאס איז א גוטע שטר, מ'קען נישט, ס'איז no way מ'זאל קענען פעלטשן אזא סארט שטר. נאר אפילו אויב ס'איז דא א space צווישן די חתימות העדים צו די אשרתא דדייני, האט רב געזאגט, מ'קען עס אנפילן, ס'גייט נאך אלץ זיין כשר, fill up די void, fill up די space און ס'וועט זיין כשר. ווייל טאמער גייט אנקומען צו בית דין א שטר, וואס סיי די תוכן פון די שטר, סיי די חתימות זענען אויף א אויסגעמעקטע שטיקעלע paper, even though ס'דא אשרתא דדייני אונטן וואס certify ט די שטר, גייט מען עס נישט accept ן, נאר אויב מ'גייט נאכאמאל certify ען די signature פון די עדים, ווייל טאמער נישט האב איך מורא אז מ'האט דארטן ארומגעחושט, ארומגעפאטשקעט, און מ'האט זיך פארלאזט אויף די אשרתא דדייני. זאגט די גמרא ורבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט לא שנו ס'איז נישט געלערנט געווארן אז די space צווישן איין שורה פסל'ט נישט, נאר טאמער די space איז אלא בין עדים בין העדים לכתב, צווישן די חתימה פון די עדים צו די actual text אויף די שטר, אבל עדים לאשרתא, טאמער די חתימה צווישן די חתימות פון די עדים צו די אשרתא אפילו שיטה אחת, אפילו איין שורה פון ליידיגע space, איין שורה, פסול גייט אויך זיין פסול, נאר אפילו אויב עס איז אנגעפילט מיט ink, זאגט די רשב"ם, עט עס אויך זיין פסול, ווייל ס'איז זייער מעגליך די דיינים האבן גע'חתמ'ט אויף די filling, אויף די טיוטא, נישט אויף די עיקר פון די שטר, ממילא וועט עס זיין פסול. פרעגט די גמרא, מאי שנא בין עדים לאשרתא, פארוואס האט רבי יוחנן געזאגט אז א space צווישן די עדים און די certification פון בית דין, ס'דא א שורה, איז עס שוין פסול, ווייל איך האב מורא דילמא גייז לעילאי, קען זיין ער גייט אראפשניידן די top פון די שטר, די כתב און די חתימות, וכתב הוא ועדיו בשיטה אחת, מיט די איין שורה גייט אריין שרייבן ראובן לוה ממני מיליאן דאלער און ער האט חתמ'ן דארטן צוויי פאלשע חתימות, און ווער גייט certify ען די שטר? די אשרתא, די אשרתא דדייני, די signature, די certification פון בית דין גייט זאגן עס איז א כשר'ע שטר, וקסבר רבי יוחנן האלט, שטר הבא הוא ועדיו בשיטה אחת איז כשר, א שטר וואס שטייט די actual text פון די שטר, און אויך די חתימה עדים אפילו ס'אויף איין שורה איז עס אויכעט כשר. אויב אזוי, אי הכי, אז א space פון א שורה בין עדים לכתב נמי, וואלט מען אויך געדארפט חושש זיין ווען צווישן די טעקסט פון די שטר און די עדים, דילמא גייז ליה לעילא, קען זיין ער גייט אראפשניידן די upper part פון די שטר, וכתב מאי דבעי און די ליידיגע שורה גייט ער שרייבן וואס ס'וויל אז יענער האט אים געבארגט פון אים א מיליאן דאלער, און וחתימת אהדדי, סהדי, ער האט שוין עדים וואס האבן גע'חתמ'עט, און מ'האט שוין certified זיי גייען חתמ'ען כאילו אויף די פאלשע שטר, פארוואס האט מען געלערנט אויבן אז די שטר ווערט נישט פסול? לכאורה אונז האבן א real פראבלעם מ'קען דא איינמאנען געלט פון א פרעמדע מענטש שלא כדין. זאגט די גמרא קסבר רבי יוחנן האט געהאלטן אז שטר הבא הוא בשיטה אחת ועדיו בשיטה אחרת פסול. רבי יוחנן האט געהאלטן אז טאמער איז די די טעקסט פון די שטר אויף איין שורה די עדים איז אויף די נעקסטע שורה גייט עס זיין פסול ווייל די עדים זענען used צו זענען צוגעוואוינט צו דערווייטערן די חתימה פון די כתב at least איין שורה. ווייל טאמער גייט מען מכשיר זיין די שטר וואס איז אויף איין שורה סיי די די טעקסט פון די שטר איז אויף איין שורה און די עדים זענען אויף א אנדערע שורה, האב איך מורא גייסט אפשניידן די כתב און גייסט אלעס שרייבן אויף די איין שורה whatever you want, but א שטר וואס ער מיט די עדים זענען אויף איין שורה זענען כשר ווייל די חכמים האבן נישט מחלק געווען צווישן א גרויסע שטר און א קליינע שטר ווייל ס'איז נישט קיין נארמאלע זאך פאר עדים צו חתמ'נען אינמיטן פון א שורה האט מען נישט מורא מ'וועט פעלטשן אזא סארט שטר. און ממילא ווען ס'דא איין ליידיגע שורה צווישן די עדים צו די כתב, האב איך נישט מורא מ'וועט פעלטשן, ווייל אפילו אויב דו גייסט שניידן די upper part פון די שטר, און דו גייט פעלטשן דארטן א נייע שטר, גייט עס זיין שטר הבא הוא בשיטה אחת ועדיו בשיטה אחרת, און דאס האבן שוין חזל געזאגט אז ס'איז זיכער פסול. פרעגט די גמרא וליחוש לימא כתב הוא ועדיו בשיטה אחת, זאל מען מורא האבן, קען זיין ער גייט אראפשניידן די top פון די שטר, און די ליידיגע space וואס איז העכער די חתימה פון די עדים גייט ער שרייבן א נייע שטר און ער גייט פעלשן דארטן די חתימות, גייט אויסקומען ס'איז א שטר הבא הוא ועדיו בשיטה אחת, ואמר און ער גייט זאגן, כ'האב צוגעלייגט נאך עדים, ואנא לרבות בעדים הוא דעבדי, כ'האב עס געטון ווייל איך וויל מ'זאל מפרסם זיין די sale אז כ'האב געקויפט די הויז און מ'וועט certify ען די שטר based אויף די bottom עדים וואס איז כשר, וואס הייסט ער גייט שרייבן אויף די top שורה די טעקסט פון די שטר, לעבן דעם גייט ער שרייבן צוויי נייע חתימות פון פאלשע עדים, איי מ'גייט certify ען די עדות? יא מ'גייט certify ען די אונטערשטע עדים וואס האבן פריער געחתמ'ט אויף די שטר, קומט אויס ער גייט איינמאנען פאלשע עד. זאגט די גמרא קסבר, רבי יוחנן האט געהאלטן כל כי האי גוונא יעדע מאל ס'דא אזא סארט זאך אזא א שטר וואס הוא ועדיו בשיטה אחת און אונטער יענע שורה איז דא נאך עדים, אין מקיימין אותה מן העדים מלמטה, מ'גייט נישט certify ען די שטר based אויף די lower level פון עדים, אלא מן העדים שלמעלה, נאר פון די עדים פון די upper שורה, ממילא ווען ס'דא א גרויסע space צווישן די עדים און די כתב, דארף מען נישט מורא האבן פאר קיין פעלטשע זאכן, ווייל מ'וועט גלייך קענען verify ען טאמער ס'איז א פאלשע זאך צו נישט. קומט אויס שיטת רבי יוחנן איז, טאמער איז דא א שטר מיט חתימות, אונטער די חתימות איז דא א אשרתא א certification פון בית דין, טאמער איז דא פלאץ פון איין שורה צווישן די חתימות העדים צו די אשרתא, גייט עס זיין פסול, ווייל מען קען דארט אפשניידן די גאנצע כתב און די חתימה פון די עדים, איבערלאזן נאר די אשרתא און איין ליידיגע שורה און ער גייט דארטן אריינשרייבן אז ראובן האט געבארגט פון אים א מיליאן דאלער, און יענע שורה אליינס וועט האבן צוויי עדים, צוויי פאלשע עדים, זיי גייען דארטן אריינשרייבן פיצי נעמען, לאמיר זאגן איין עד וועט הייסן גד בן דן, איין עדות וועט הייסן שם בן נח, און ממילא עס וועט זיין plenty פלאץ, און היות ס'דא אשרתא דדיינא פון אונטער דעם, גייט מען איינמאנען שלא כדין. אבער טאמער איז דא א ריווח פון א שורה איז נאר צווישן די כתב און די עדים איז עס כשר, ס'איז נישטא די חשש אז מ'וועט שניידן, ווייל טאמער גייסטו שניידן פון די שטר, גייט איבערבלייבן נאר די עדים מיט איין שורה ליידיג, טאמער גייסטו דארטן אריינשרייבן אז איינער האט געבארגט פון אים אן קיין עדים איז עס די לעצטע שורה פון די שטר, אונז האבן שוין געשמועסט נעכטן אז אין די לעצטע שורה פון די שטר קען מען זיך נישט פארלאזן, מען קען נישט איינמאנען אויף דעם. איי אויב ער גייט אויב מען וועט זאגן אז מען זאל שרייבן יענע שורה אז פלוני לוה ממני און די עדים וועלן אויך זיין אויף יענע שורה קומט אויס ס'האט פיר עדים, צוויי אין די שורה פון די שטר און צוויי פון אונטן, איז אויך נישטא קיין חשש פון א זיוף ביי אזא סארט מעשה, ווייל אויף אזא סארט situation ווען ס'דא צוויי עדים on די upper row צוויי on די lower row גייט בית דין certify ען דווקא פון די שורה פון די הלוואה די upper עדים נישט די lower עדים וועט מען שוין right away אויסגעפינען אז ס'דא פאלשע עדים מ'וועט גלייך באמערקן און כאפן מיטן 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 בשעת די גניבה. נאר ס'אינטערעסאנט אז מ'וועט קוקן אויף א כתובה אדער אויף א תנאים וועט מען זעהן אלעמאל איז דא א border, whether א border פון design, אדער א border פון פסוקים ארום די שטר, ארום די כתובה, ארום די תנאים, ס'איז אלעמאל דא, ס'איז קיינמאל נישט אן קיין זאכן אויף די זייט. פארוואס טאקע? To avoid this problem, ווען מענטשן זאלן נישט קענען אראפשניידן די bottom, האסט דארטן פיר חתימות, האסט צוויי חתימות פון עדים מיט די חתן מיט די כלה, whatever דו ווילסט, דו קענסט צושרייבן דארטן שורות. האט מען געמאכט זייער close צו די פלאץ פון די חתימות ס'זאל זיין א border, און מ'זאל נישט קענען אריינפושן דארטן קיין זאכן. On that note, sorry for the short שיעור, and have a wonderful evening.